Joayhu añete, ohai David Galeano Olivera. Akóinte og̃uahẽ ára porãite ha ijojaha'ỹva, mokõi angami ojojuhuhápe, ojoecharamo, ojohavi'u, ojokupyty ha mborayhu añetégui henyhẽ hikuái. Oiko oñondive ipáy ha iképe, ndaikatuivoi oiko aremi ojohecha'ỹre, oñoñandu'ỹre. Ajépa tuicha ha iporãite mborayhu pytu, mborayhu rata. Mborayhúngo péicha reha'arõ'ỹre ne korasõmíre oñemomba'e, upéva ojehúvo nanderejavéi ánga porãite ne mborayhujára ha vy'apavẽgui nemyenyhẽmba. Mborayhu oike mokõi ángakuápe, ojehaitypo, hoky okakuaa, ipoty hi'a, hekove are, omimbi ojajái, nomanomo'ãi takate'ỹpópe oiko tapiárõ. Maymave yvypóra jaheka voínte ñane ángairũ, mborayhu añete ndaikatuivoíva ñambohekovia oikéma guive ñane ángakuápe hasyetereíma oje'o hag̃ua.